Membru Komisaun B Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Câmara Bissoi hatete, feto brani tebes bainhira tama iha instituisaun PNTL. Deputada Bissoi iha nia diskursu iha komemorasaun Loron Nasionál Feto iha Sentru Formasaun Polísia Akadémia Comoro Dili, tersa-feira semana ne'e. Tuir nia, feto PNTL prontu dedika an tomak hodi la'o tuir pasu ne'ebé uluk frente klandestina no mós frente diplomátika sira hakarak to'o hetan independénsia. Hanesan membru Parlamentu Nasionál, nia enkoraja tebes feto sira ne'ebé hala'o papél iha instituisaun PNTL, maske hasoru problema oioin, maibé sira nafatin firme hodi hala'o servisu. Kona-ba instituisaun PNTL nian, ohin ita komemora hamutuk iha ne'e, la iha liafuan seluk mós, hanesan buat ne'ebé pasadu. Ha'u ko'alia iha pontu rua. Ida, feto brani tebes bainhira tama iha instituisaun PNTL, hodi nia dedika an tomak. Kontinua la'o tuir pasu ne'ebé rezisténsia armada no frente klandestina no diplomátika ne'ebé halo hodi harii nasaun independénsia ohin ita moris iha ne'e leten. Ne'e ha'u fó enkoraja tebes ba ita-boot sira. Maske hasoru problema barak, tuda malu, baku malu, oho malu, iha ne'ebé, maibé feto mós envolve tama iha fatin ne'ebá. Maske iha risku loro manas, udan tau, kalan, ita-boot sira mós iha tránzitu, feto mós iha ne'ebá. Maske iha investigasaun krime oioin ne'ebé akontese, maibé feto envolve an iha ne'ebá. Ha'u akompaña tebes, liuliu kona-ba iha fronteira, hanesan UPF, ne'ebé ita-boot sira bá, hanesan mós UPM, ita-boot sira mós hakat tasi ka Robert Kiik tama, feto mós iha ne'ebá. Ha'u enkoraja ita-boot sira katak pasu ida ne'ebé maka'as liu, feto iha PNTL nia laran hala'o duni iha nia knaar, hanesan instituisaun importante. Ba feto maluk PNTL sira ne'ebé tama ona idade reforma, bele fó fali oportunidade ba joven feto sira ne'ebé iha fuan hakarak sai polísia, bele rekruta sira. Nune'e instituisaun PNTL bele sai di'ak liután iha futuru. Ita nia ladeik ida-ne'e, Komandante Jerál tau iha ita-boot nia ajenda ba, kuandu debate buat ruma ne'ebé la iha, bele hato'o ba iha Komisaun B, Prezidente Komisaun B no Komandante Decker, ne'ebé uluk mós mai husi Ailaku hotu, Ermera, oan ne'ebé ita-boot sira bele hato'o ba, ami membru sira apoiu, vise no sekretária, ami apoiu tanba bankada ida-idak mós atu hanoin hela oinsá PNTL ninia kondisaun ba tinan lima atu bele ho di'ak. I sira ne'ebé reforma, ami sei husu, ita sei haree hamutuk, no sira ne'ebé atu tau fila fali PNTL foun, rekruta foun, ita sei hanoin hamutuk para ita bele hala'o, aselera ita-nia hanoin ne'e hamutuk ho Parlamentu Nasionál. Mais ou menus ha'u ko'alia to'o. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.